si Sir Dodoy Crispin Gerardo sa pihak ka rang linya. Sir Dodoy, good evening, sir. Pasensya gid, Sir Dodoy. Hello, good evening. Bombo Ronnie, saeamat gid ron ako, Bombo Ron, hay mabahoe tana ang kahibiyon nanda nga makapaabot kita it balita sa aton nga mga kahimanghuran sa kahanginan, abi-abi sa tanan nga nagasubaybay kaya nga nagapamati sa Bombo. Oo. Ro aton nga minatuod ron, Bombo Ron, no? May nagwa eon nga Comelec Resolution 11191. Ag ro ana nga titulo kara hay Calendar of Activities para sa Sangguniang Kabataan ag Barangay Election this coming November 2, 2026. That is Monday. So, ngani, oo. So, ngani, Nayag Sir Dodoy, hay siyempre, series of meetings eon siguro nga patigayon para sa preparasyon rat eleksyon, no, sir? Wa pa gid. Wa pa gid? Ngani ra. Actually, hay sa gaistorya kita, hay wa pa namon matalakay gid ro mga detalye dikara nahanungod sa raya nga Comelec resolutions. But then, hay siyempre, dapat eang gid lang man nga pending sa mga padaeog namon nga discussion and meetings nahanungod sa resolutions, hay siyempre may katungdanan na kita nga ipaabot do balita ngara, ag mga abi-abi nga sa ginatawag naton nga schedule para sa pagaabuton nga election. So, iya ako man karon para ipaabot sa aton nga mga pumuluyo. Siyempre, makabulig man kita sa Bombo. Kasaead kami nga bisan wa't gina-interview nga taga-Comelec kay nag-anunsyo kamo. So, saeamat gid karon, Bombo Ron. Oo, aton man lang ka, Sir Dodoy, hay agud at least hay maka-advance info man baga ro aton nga mga botante, no? Kung ano man do mga latest update, agud at least hay sayran nanda, sir. Oo, tama. Ano ro mga, ano, sir, nga mga pwedeng masayran it aton nga mga listeners, botante, halin sa Comelec? Kasayod abi kita nga ro aton, may aton nga Republic Act 12232 na to, no, nga ginpirmahan ra aton nga presidente. Oo. Dikato hay nakasaad nga may mga pangutana abi, haman ginamanag November 2? Oo. Hay minatay. Hay nakabutang abi sa layi hay first Monday of November. Aba. So, kung pwede ron nga ro first Monday of November, hay hanunan tana nga ro first Monday of November 2026, hay November 2. So, ay, di ba, November 1 ay ano? November 1 hay November 5, November 6, no? November 7. Plus man ba sa aton nga national and local elections? Oo. Second Monday of May. Oo. Ay, di ba, kung amat, sir, hay nga petsa mo matugpa, hay dikato gid kita ga-eleksyon. Oo. Ay, di ba, kung amat hay bisan November 2. Oo. Ay, kung amat hay bisan barangay election hay second May it Monday man, di ba? Bisan barangay election, dungan don sa ano, national ag local ag barangay election. Kung amat, kapin kung Mayo hay gina-second Monday man nanda. Oo. Pero raya abi hay, raya nila siguro, no? Kasi iya ra nakatagana sa Republic Act 12232, hay ro election hay pagahiwaton, ro barangay ag SK election hay pagahiwaton sa first Monday of November, ag 4 years thereafter. Oo. 4 years thereafter. So, 2026 ba karon, hay mahuyap kita it ap-at nga dag-on, hay sa 2030. Sa first Monday man 2030. Sayuron ta man kato kung ano nga adlawa, ano nga petsaha dikato rong aton nga barangay SK election, nasaad ayon sa Republic Act 12232. Oo. Ba, pila tang dag-on to? Ap-at ang dag-on? Ap-at nga dag-on kita ra makaron do term of office. Abay, kalipay. Oo. Pero daya ngara, sir, pero daya ngara nga term of office it mga incumbent ba karon, pilang dag-on ngani? Kung mag-eleksyon kita sa Nobyembre? 3 years man. 3 years. 2023 kita eh. Oo. 2023 kita nag-umpisa. Oo, pero sa sunod hay apat nga dag-on eot-a. Apat nga dag-on eot-a. Kay mahaba-haba, lipay ta kara, lipay ta ro mga ano, kung wa gid bala dahilan, wa madayom nga dahilan, oo, hay sundon gid naton do 12232. Oo. So, makaron atong gusto ko tang ipaabot kita, Bombo Ron, hay raya na ra nga Comelec Resolution 11191. Oo. Dayang calendar of activities. Oo. Siyempre, kon mag-istorya kita, Bombo Ron, it dayang eleksyon hay nahauna gid pirmi karon hay dong registration. So, dapat i-remind lang man naton, no, ro aton nga mga pumueuyo, oo, nga ro aton nga registration is ongoing na makaron, no, ongoing. Oo. Ag pamangutana sanda, hasta hin-un oras, sir? Hasta ra it Mayo 18, 2026. Oo, buhay pa. Ag pwede magparehistro kara, Bombo Ron, hay mga 15 years old pasaka, kasi kaibahan naton do SK eh. Oo, oo. So kon 14 years old imaw makaron, Bombo Ron, hay kon 14 abi mana imaw, no? Hay ag ana nga birthday na-fall sa Mayo. April. Oh, ay, di ta pwede. May. Pwede pa. Ga-15 imaw sa Mayo, ga-15 imaw sa Hunyo, ga-15 imaw sa July or August or September, pwede pa. Pwede ta. Bangod nga pwede ta karehistro. Ro adlaw it aton nga election hay November. Okay. So, buot hambaeon, pwede ta gali bisan 14, ag idto pa ta imaw sa mga June ngato ga-15, qualified eon imaw, qualified eon imaw magrehistro. Qualified eon imaw nga magrehistro. So, ruyon da amon makaron nga mga gina-target nga makaron nga mga level it mga edad kasi abo sanda ra sa mga eskwelahan, ginaagtunan gid namon. Now, ro makaron ag ro masunod, hay hara ro pinaka-exciting kara, Bombo Ron, ro filing of certificate of candidacy. Nan, oo. Hin-uno gid mana? Oo. Hay September 28 ngani. Do filing. Kara man ta kaalaman, oo, kara man ta kaalaman. September 28, hasta san-o? September 28, that is Monday, Lunes nga adlaw ron. Oo. September 28, oo. Lunes nga adlaw, magkaalaman na ron, wa ko panago karon. Ag hasta imaw ra it October 5, Lunes man gihapon. So, buot hambaeon, wa eong adlaw nga pag-file it certificate of candidacy. Ag ro aton nga election period hay magaumpisa sa October 3. October 3. So, buot hambaeon hay September 28 aton nga filing, no? October 3, maumpisa ta ro election period. October 5, matapos do filing of certificate of candidacy. Now, hamat ginataw-an ko't emphasize da, kasi ro aton nga ro no campaigning hay ga-start ana it 28 it September. Bukon da it October 3. Oo. September 28, at the start of the filing it aton nga certificate of candidacy, no campaigning na. Suno sa hambae it Comelec. Comelec. Oo. Paano ro ano, mga transferring ngara, sir? The same man. Ano rong proseso, mga naga-transfer? Siyempre, side naton, di kita masugiran karon, kaabo-abong nagsaylot registration kon nagtaliwan nga eleksyon. Halin sa ibang banwa, nag-abot to sa ibang banwa. So, the same man, wa mat problema. Wa man. Ra kita ngani, no, kuan karon hay kon may rights of suffrage abi kita, may liberty of abode man hay. Oo. Indi man nimo mapunggan imaw, indi mo mahambae nga abi Ronnie Billones, ay, oo, indi ka ting mag-istar una sa banga. Oo. Oo, idto ka ting mana sa inyo, muli ka ting idto, indi ka ting pwede ka-istar, indi pwede sa Pilipinas don. Oo, oo. Mayad ta ngani rayang ano ngara, sir, no? Sir Dodoy, mayad ta ngani ro gina-allow da't Comelec rayang idto ta ing baeay sa pihak banwa hay idto ka ting gakandidato sa pihak banwa, pero idto ta ing ginuli sa pihak banwa. Ro, hara, hara. Padayon man naton don. Oo, oo. Ro gakandidato na ron, dapat hay residensya kat imo it 1 year. Bukon na 6 months. Oo. 1 year gid a. Now, if in case, no, sa mga pumueuyo man, kon kita ninyo nga mabinoto ta kamo sa mga tawo bukon residente sa inyo. Mao gid. Do sandig man abi gihapon, the ultimate judge man abi gihapon, Bombo Ron, sa mga tawo man gihapon, botante man gihapon. Amo ngani nga ginahambal naton nga kada boto sagrado gid ra. Bangod dayon, ro sabat gid sa mga kaabo-abong pangutana na, plus kon mga question residency, nagasigamuan lang sanda idto sa Korte Suprema, abot eon idto sa Supreme Court, no, mga kaso na mga residensya it mga nagakandidato. Pero nagadaog abi gihapon, nagpadaog, no? Tawo. Kasi bisan lang bukon mga taga-una, hamat ginabotohan. Oo. Siyempre, di ta ka-focus baga it mayad sa trabaho ron hay siyempre, piyak ang banwa imaw gauli, tapos hay yat mas piyak banwa, ano, piyak ang barangay imaw anang, ano, residency. Ag anang, ano gali, ito imaw kandidato sa piyak banwa. Anang baryo abi mana, oo, para sa abi mana, no? Ay, abo ta kitang nasayran karon, no, basta ro layi nagahambal imaw nga 6 months do qualification si botante, 6 months do gakandidato is at least 1 year, ag ro ultimate gid nga sabat karon hay ro tawo gid. Oo, mao gid. Kasi kadali man lang ron eh, kadali man lang ron nga, no, kasi ro Comelec abi, wa mat question gid mayad, no? Halimbawa, hambaeon nga bumutang ka payag to sa piyak nga barangay, ag idto ka magtener-tener, hay mahimo ang tong babuyan hay. Ron sa kaabo-abo na nagapila kimo. Oo. Kung may kunta, kung taw-an ako, pagpila kara ni Dudoy Gerardo man hay, biya, tunan ta sa inyong baeay to. Mao gid. Ay, indi ta kita katapos doon, registration pa kung makaron, no? So, gapila man lang ka sanda, gasalig kami sa honesty ag integrity it tawo nga nag-apply kamon. Mao gid. May ginabuhitan nga dokumento eh. So, wa may question, wa mahimo. Oo. Depende lang ron kung halimbawa nga kumontest ro anang kalaban abi, ay bukon kating mana presidente, pwede man doon nga mangin dahilan, pwede man doon nga pwedeng basihan. Oo. So ano pa, sir? Basi may una pa nga dapat naton masayran, aton man lang kara advance info agi kita agod makaprepara man sanda. Kung ana nga dapat kita nga maintindihan it atong mga pumuluyo hay rayang ginatawag naton nga election period. Oo, oo. Then October 3 to November 9. Kasi iba ta kara hay kapin gid sa ginatawag naton nga gun ban. Oo. Abot ang nasaeabat kara, abot ang nagkakaroon it mga problema, nagkaroon it kaso, bangod nga wa kasayod kung ano gid ana ro importansya it election period. Dahil rong period nga naga-implementar it layi para sa ikalinong ag matawhay nga eleksyon, gapreparar karon, no? So, ga-implementar karon it mga restrictions sa aton nga layi ag paagi sa aton nga Philippine National Police, aton nga partner gid ron, through the implementation it aton nga Comelec, aton nga mga armed forces hay ga-conduct sanda it mga checkpoints from time to time. So, buot hambaeon hay suspended tanan do mga permit to carry na lang kung may baril kita. Indi pwede magdala it armas sa guwa it baeay. Bisan may lisensya pa imaw ron, indi ta pwede ron. Ag basi kung ibalik ko man do pag-implementar it mga pagbawal it mga hinangiban, mangin part imaw it aton nga gun ban violation. Oo. Pati deadly weapon siguro, sir, no? Bantayan gid ron nga election period. Bisan imaw ra, October 3 to November 9. Duyon gid ron. I-remind gid ta eon naton imaw. Tapos hay, Bombo Ron, hay ra aton nga campaign period hay naya October 22 to October 31. Oo. Pila ka adlaw karon? Duyon do pangampanya nga, ano, pangampanya nga tiyempo. Pangampanya. Bawo. Oo. Pero wa tang gapati karon kasi ro mga kapitan sa barangay hay gamat-amat eon ngani it nami on ngisi na naman karon, ano, naya nga Sir Dodoy. Makaron? Mayad eon ta, gaadto ta, gapupamasyar eon ta to, makipag-inuman eon sa mga istambay. Hay pirmi it ang gapamunsahan doon sa daean. Mayad eon ta, kadatong wa nakihalubilo dati hay tigo ta makihalubilo makaron sa mga istambay, bisan mga tricycle driver hay nakikitsismis eon. Ay, una man abi nga punto karon, makiamigo gid anay para mapaabot mo man ing punto de plataporma de gobyerno man nimo, mapaabot man nimo matuod. Ay, pero ro importante sa tanan hay ro aton nga integrity, ag aton nga panindugan sa pangabuhi naton sa aton pagdumaega sa aton komunidad, duyon gid ang integridad kita ba nga ay kung magpinungko kita karon, sa ginapamatian ko ngani pirmi ro Bombo hay magpana bi man hay popular matuod nga mayad, indi ta kantigo ay. Oo. Ay, mao gid. Kaluoy ba ta ro komunidad? Mao gid. Popular matuod nga mayad, ginbotohan it mayad, indi ta gali kantigo magtrabaho. Mao gid. Ag tapos hay indi man mahambaean, indi man magpaturo, hay problema gid. Pagdaog it kapitan hay. Pagdaog ta't kapitan, Sir Dodoy, hay siga gid ta, bilangguan ta. Siga gid ta imaw sa barangay, mapatyagan hay imaw ta ro tag-ana it barangay. Kung kita hay ga-aspirar magserbisyo sa komunidad hay una naton nga isipon gid kunta hay naya nga kung kaya naton magdumaea, no, maghimo it regulasyon, mag-implementar it regulasyon, ag kaya naton manindugan para sa kamangayran it aton nga mga tawo sa komunidad. Oo. Pero importante kuno, Sir Dodoy, ro aton nga armas, indi ta gid pagkalipatan. Bisan may gun ban, sir? Oo, basta't may gun ban hay indi anay pagdaeon inyong mga armas. Oo. Na, bawae gid ron, hay basi kung isaeabat kita, hay may kaso gid abi kita. Mao gid. Katibang armas na nga, katibang armas na kuno, sir, indi pagkalipatan. Mala prohibita ron, bisan wa ka hakomiter nga krimen, hay bangod nga may imong bitbit sa imong eawas, hay saea ta ron nga sa panan-awan it layi bangod gun ban. Oo. Kat armas nga wa gaeupok ron, atong daehon. Di naton pagkalipatan. Pangamigo. Armas pangamigo anay kita makaron. Oo. Sir Dodoy, salamat gid, sir, ha. Sir Crispin Dodoy Gerardo, ro aton nga spokesperson it Comelec. Sir Dodoy, salamat. Mayad nga gabii, sir, suman.